Merhaba sevgili arkadaşlar, Vitili Patili Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle bu sevimli uğur böceği anahtarlığı yapacağız. Sevdiklerinize hediye edin ve inşallah onlara uğur getirsin. Yapımı çok kolay, malzemesi çok az. İki renk ipe ihtiyacımız var, kırmızı ve siyah. Üzerini süslemek için boncuklara ihtiyacımız var ama boncuk yoksa evde siyah iple çizgiler atarak süsleyebiliriz. Ve anahtarlık aparatı. Dediğim gibi yapımı çok kolay. Hemen başlayalım. Yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Öncelikle üst kısmını yapacağız. Kırmızı olan bölümü. Kırmızı ipimizle sihirli halkamızı yapalım. İpimizi sabitleyelim. Ve 7 tane sık iğne yapalım. Yedi sık iğnemizi yaptık. Halkamızı kapatalım. Ve bir üst sıraya geçelim. Bu sıramızda bütün sık iğnelerimize çift batalım. Ve 7 olan sık iğne sayımızı 14'e yükseltelim. Sonraki sıramıza geçelim. Bu sıramızda bir tane tek, bir tane çift yapalım. 14 olan sık iğne sayımızı 21'e yükseltelim. Sıra sonuna kadar bir tek, bir çift. Bir sonraki sıramıza geçtik. Bu sıramızda iki tane tek, bir tane çift yapalım. Ve 21 olan sık iğne sayımızı 28'e yükseltelim. Sıramızın sonuna kadar iki tek, bir çift. Diğer sıramıza geçtik. Bu sıramızda 3 tane tek, bir tane çift yapıyoruz. Ve 28 olan sık iğne sayımızı 35'e yükseltiyoruz. 3 tek, bir çift yaparak sık iğne sayımızı 35'e yükselttik. 35 sık iğne olarak 3 sıra düz örüyoruz. Artırma eksiltme yapmadan 3 sıra düz örüp gelelim arkadaşlar. 35 sık iğnemizi 3 sıra düz ördük ve uğur böceğimizin üst kısmını bitirdik. İlmek kaydıralım. Bir zincir çekelim. Ve ipimizi kısa kesip iç kısımda çektirerek gizleyelim. İpimizi kısa kestik. İç kısımda sabitledik. Şimdi uğur böceğimizin alt kısmını yapalım. İpimiz siyah olduğu için ben ışığımızı açtım. Rahat görebilmek için. Yine sihirli halkamızı yapalım. İpimizi sabitleyelim. Ve 7 tane sık iğne yapalım. Halkamızı kapatalım. Bir üst sıraya geçelim. Üst kısımda yaptığımız gibi bu sıramızda da her sık iğneye çift batalım ve 7 olan sık iğne sayımızı 14'e yükseltelim. Sonraki sıramıza geçelim. Bu sıramızda bir tane tek, bir tane çift yapalım ve sık iğne sayımızı 21'e yükseltelim. Sıra sonuna kadar bir tek, bir çift. Diğer sıramıza geçelim. Bu sıramızda iki tane tek, bir tane çift yapalım ve 21 olan sık iğne sayımızı 28'e yükseltelim. Sıra sonuna kadar iki tek, bir çift. Son sıramıza geçtik arkadaşlar. Bu sıramızda 3 tane tek, bir tane çift yapıyoruz ve 28 olan sık iğne sayımızı da 35'e yükseltiyoruz. Sıra sonuna kadar 3 tek, bir çift. 3 tek, bir çift yaparak uğur böceğimizin alt kısmını da bitirdik. İki başlangıç yerimizi aynı hizaya getirelim. Burada sık iğnemizin ön lobundan alıyoruz.
siyah olan kısımda. Kırmızı olan kısımda arka lobundan alıyoruz. Bu şekilde birleştirme yapacağız. Karşılıklı sık iğnelerden alıyoruz. Siyah olan kısmın bize bakan kanadından, kırmızı olan kısmı da arka kanadından şöyle şuradan alıyoruz. Ve sık iğne yaparak birleştiriyoruz. Şu kısmı tekrar söylüyorum. Siyah kısmın bize bakan kanadından, ön lobundan, kırmızının arka lobundan alıyoruz. Etrafını bu şekilde birleştirelim. Çok az bir kısım bırakalım. Oradan elyafını doldurup sonrasında o kısmı da kapatacağız arkadaşlar. Çok az bir açıklık bırakarak içinin elyafını doldurduk. Şimdi bu kısmı da kapatıyoruz. Yine aynı şekilde siyah kısmın ön lobundan, kırmızı kısmın arka lobundan alarak bu açıklığı kapatalım. Uğur böceğimizin gövde kısmını tamamladık. En son ipimiz burada kaldı. Açıklık yeri kapattık. Şimdi ortaya kadar zincir çekiyoruz. Sihirli halkanın olduğu yere kadar 10 tane zincir çekiyoruz. Ve buradan girerek ipimizi sabitliyoruz. 10 zincir daha çekelim. Ve tam düz olacak şekilde ayarlayıp buraya sabitleyelim. Bir zincir çekelim. İpimizi keselim. Fazla ipimizi arka kısımda sabitleyerek gizleyelim. Şimdi uğur böceğimizin kafa kısmını yapacağız. Siyah ipimizle başlıyoruz. 4 tane zincir çekiyoruz. İkinci zincirden başlıyoruz. Bu ikinci zincirimize aynı zincirin içerisine 2 tane sık iğne yapıyoruz. Ortadaki zincirimize bir tane sık iğne yapıyoruz. Son zincirimize 3 tane sık iğne yapıyoruz. Ve diğer tarafa dönüyoruz. Burada yine ortadaki zincirimize tek sık iğne yapıyoruz. Ve burası bizim sıra başımız. Şimdi ikinci sıraya geçiyoruz. 2 tane sık iğne yapmıştık zincirimize. Bu 2 sık iğnemize çift batıyoruz. Birinci çiftimiz, ikinci çiftimiz. Ortada bir tane sık iğnemiz vardı. Yine buna tek batıyoruz. Yani bu sıramızda kenarlardaki sık iğnelerimize çift, ortadaki tek kalan sık iğnemize tek batıyoruz. Diğer kenara geldik. 3 tane sık iğnemiz vardı burada. Bir zincire 3 sık iğne yapmıştık. Bu 3 sık iğnemize de her birine çift batıyoruz. Köşelerde çift batarak 5 tane artırma yapmış olduk. Kenarda kalan tek sık iğnemize de tek batıyoruz. Burada bizim sık iğne sayımız 12 oldu. İlk sıramızda 7 sık iğnemiz oluşmuştu. İkinci sıramızda sık iğne sayımız 12'ye yükseldi. Diğer sıramıza geçiyoruz. Bu sıramızda da bir tane tek, bir tane çift yapıyoruz köşelere. Bu köşemizde 2 kez tekrarlayacağız bunu. Çünkü ilk başladığımızda buradaki zincirimize 2 tane batmıştık. İlkini yaptık.
İkincisini de yapıyoruz. Ve bu köşeyi tamamlıyoruz. Bu kenardaki tek sık iğnemize yine tek batıyoruz. Burada yine bir tek bir çift yapıyoruz. Köşemize geldik. 3 kez tekrarlıyoruz bunu. Çünkü burada 3 tane batmıştık. Birincisini yaptık. İkincisini de yapıyoruz. Bir tek bir çift, üçüncüyü de yaptık ve kalan kenardaki tek sık iğnemize tek batıyoruz. Sıramızın başına geldik. Ve buradaki sık iğne sayımız da 17. 17 sık iğnemizi 2 sıra düz örüyoruz. 2 sıra düz ördük ve burnumuzu da bitirdik. İlmek kaydıralım. Bir zincir çekelim. İpimizi de biraz uzun bırakarak keselim. Dikme işlemine geçmeden önce gözlerini yapacağız. İsterseniz boncuktan yapabilirsiniz, isterseniz de iple yapın. Uğur böceğimizin burnunu ortalayalım. Gözün birini bu kısma, diğerini de bu kısma işleyelim. 2 sık iğne aralığında işlememiz yeterli. Sonrasında da içine az bir elyafla doldurup dikelim. Göz kararı tam ortayı ayarlayıp 1-2 sık iğne aralığına ortada bir sık iğne bırakıp diğer gözü de yine 2 sık iğne aralığına yapalım. İpimizi burada bağlayalım. Uğur böceğimizin kafasının içine çok az bir elyaf koyalım. İğnelerle tutturalım. Ve bir kafadan bir gövdeden alarak kafamızı gövdemize sabitleyelim. Kafamızı 2 tur dikelim, sağlam olsun. Sonrasında aparatını dikeceğiz. Kafamızı 2 tur diktik. İğnemizi kafa kısmının tam ortasından çıkaralım. Ve buraya aparatımızı dikelim. İsterseniz siz de boncuklarla süsleyebilirsiniz. İsterseniz de sade dikebilirsiniz. İpimizi bir kez geçirelim. Yine tam ortaya denk gelecek şekilde tekrar boncukların arasından girerek bir kez daha geçelim. Yine ipimizi burada sabitleyelim ve içine çektirerek gizleyelim. Evet arkadaşlar, sıra geldi uğur böceğimizin beneklerini yapmaya. Videomuzun başında söylediğim gibi iple küçük çizgiler atarak yapabilirsiniz ya da evinizde siyah boncuğunuz varsa onunla yapabilirsiniz. Benim elimde boncuklar vardı, onları değerlendireceğim. İki tarafa yapacağımız beneklerin simetrik olmasına dikkat edelim. Yoğunluğunu nasıl istiyorsanız, sizin gözünüze nasıl güzel geliyorsa öyle yapabilirsiniz. Süslememizi bu şekilde yapalım. Ve son halini görmek için tekrar gelelim arkadaşlar. Beneklerini de yaptık ve uğur böceği anahtarlığımızı bitirdik. Gerçekten çok güzel bir anahtarlık oldu. Ve eminim ki çok da anlamlı bir hediye olacak.
Yapımı çok kolay, çok az vaktinizi alacak. Yapmak isteyen arkadaşlarıma kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olarak bana destek olursanız bu videoların devamı gelir arkadaşlar. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Sizleri Rabbime emanet ediyorum. Sevgi ve örgü dolu günler dilerim. Hoşça kalın.